This life itself e no balance. This life no balance, eh? Because of bad people wey dey this life, this life itself no balance. And we that are living in it make the life unbalanced. We come make am to become unbalanced life. Why? That shall never end. Wonders shall never end. So in this generation that we are now in now, who are we to run to when there is problem? You know, most of you believe so much in pastor. So do you know that pastor can also get depressed? Pastor can get depressed. Oh, depression has no respect of whosoever. Oh, depression is real. The prepare is real, my people. Hey, una don see the latest trending news wey dey trend for the street of social media. This American pastor with his wife, oh, just after their Wednesday evening service, oh, na so this pastor just carry gun come out. Na so e take kpai the wife, oh. E just give am for belle, toya, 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 toya. As e give the wife finish, na e come give himself. Na e come give himself. As e give himself, luckily ambulance come quick come, so they come fit rush the man go hospital. But according to the news now, they say the man now dey respond to treatment. Why the woman still dey life support, my people? The woman still dey life support. Okay, imagine pastor wey dey preach now, dey preach to people say, learn to forgive, learn to let go, learn to do this. These are pastors that most people run to for counseling. How come now e gets to pastor turn and native doctor wey dey see people wey no dey see body? E own pastor now, e carry gun, e kpai, in the presence of e three children, e kpai their mama for their very own eye. My people, hey, hey. When you dey see all this Christianity of nowadays sef, to even go church go even tire you. This is the more reason why everybody need to know this God by yourself. Know God by yourself. If na fasting you go fit dey do 6 to 12, if your power no carry 6 to 6, my dear, no go kill yourself by yourself. God no deaf. If God really wan bless you, he need no man to bless you. If God wants to bless you, he say we should call on to him. He no say, he say, "I has given you power." He no say, "I have given power to men of God." Okay, imagine this man now wey just finish for Wednesday service. Okay, wetin come just trigger to that extent wey e be say you come just kpai? And this is a man wey dey preach love. The last sermon wey he read for one, wey he compose for one of his son's birthday, how he will be there for them, how he will take care of them, how I will play fatherly figure in your lives, how we respect you, how we grow old together, how we give you the best, how we do this. Okay, which sin your wife come commit now to the extent wey una no fit talk about am as pastors? Mama G.O and Papa G.O, wetin come be the sin now wey to, okay, what wrong has your wife done to you to the extent that warrant that the way wey you just take carry gun come out, you just kpai am? Me no know why this gun of a thing. I no know why America just use gun dey play like say na toy o. Eh? Imagine 10 years old pikin, 18 years, una just carry gun give am. Eh? And most of these people wey dey that America, they are not normal. Depression is real. Depression is real. So let God Almighty, who knows what this pastor has been going through, or what triggered the both of them, or if there is something they, you know, most pastors, they rather die with their own personal problem than to share it o. Little did they know that problem share is half solved. When you voice your problem, and then your mind will be free. You will be free from all those heartache, sleepless night thinking. You know wetin depression go fit do to person. If you never encounter stress for your life, you no go know wetin depression can do to anybody. Your life, everything about you will become miserable. You will think, you will not, you will look for, even some will look for death, death will not forthcoming. Do you know what depression can cause in life of people? Especially people you think you love the most, people you think they are there for you, people you think that anything, they can do anything for you. When they will now turn around to be your worst nightmare. Imagine now. Okay, yeah, okay. Imagine pastor and his wife and his children wey comot for their house come church. Na hotel dey lodge o, na hotel, na front of hotel this incident for happen. Okay, if they are not in good terms, Anyway, most of them do pretend in the sense that there are some pastors, they will want to be seen outsider o, but they don't want people to see their own. They are very good in covering up. Make people no talk o. You know we are the living example. You know we are Christ-like o. You know we are Christ-like o. You know we are Christ-like o. Don't let people know what we are going through o. So they can cover up anything coverable. Okay, imagine na 25 years old man just kpai the wife for 27 years, we left three children behind now. That woman now, nobody don even know if he don give up a ghost now, because they say the woman has been on life support since last week Wednesday night this incident happen. Na America na this one for happen so. Na, they are black Americans. Una the pictures na una dey see for screen so. Why am I doing this video? Why am I doing this video, my fearfully and wonderfully made kings and queens? Because this thing dey happen to man, dey happen to woman. You see this life we are in now, my dear. The life that we are now in, people you think they can give you joy are no longer there for you. People you think you now put your 100 over 100 on, they are no longer there for you. What do you need to do to set yourself free from all those bondage, all those torment, all those pains? You need to put price tag on yourself. You need to love yourself unconditionally. You need to put yourself first. You need to be happy at all times. Do things that makes you happy. Do things that gives you joy. Stop expecting people to make you happy. Stop expecting happiness from people. Stop expecting people to cheer you up, to make you be who you want to be. This life that we are in now, even husband and wife, it take the grace of God. This operation fight for you. There are some husband and wife now, they don't even plan with each other. This one go dey do you, this one go dey do you. And another thing, pray never to have any problem. When you have problem, you know that khaki no be leather for marriage. Khaki no be leather. So in this present generation we are now in now, if you are a man, be vigilant. Anything that give you stress, avoid it. And if you are a woman, you know woman all dey quick dey show. I take God beg you, wherever you carry your self-esteem go throway put, whether na ocean o, na high sea o, go look for your self-esteem, bring am back, put am for yourself, wear am like garment. Because when you have that self-esteem, when you have self-esteem, then you will now be able to love yourself. Because most of you, inferiority complex no dey let you be, no dey let you love yourself. Most of you think if person no applaud me, if person no tell you, "Oh, my sister, you are beautiful, my sister, you are looking good, my sister, ha, na wa o, na so so thinking," now you come just dey think, your enemy go soon craze o, your enemy go soon run mad o. If you allow people to talk down on you, you allow people to be filling you with negativity, that is what you become. But when you put upon yourself the garment of honor, the garment of anyhow the life wan be, I will be for myself. You will see that your life, you never think of anything than you always think of what makes you happy. Put yourself first. Because the life we are now in now, it takes the grace of God for you to see husband that would really say, "Okay, come rain, come fall, I am with my wife." Imagine now, okay, what wrong has that woman done now that cannot be corrected, that cannot be talked about, that cannot be discussed, that they cannot even go for marriage counseling? That the best thing you could do now na to carry gun take kpai the woman. Same thing goes to all these our black, Africa black people. My dear, some of una dey say una like the one wey dey beat una, dey do this one. Every other thing in marriage, you fit manage am. But you see this beating of a thing, any man wey dey beat any small thing, you go carry something break your head. Any woman wey get small thing, any small thing, go carry something hit you. My dear brothers and sisters, make una run for una dear life. Every other thing for marriage, you fit take am. And another thing wey some women still dey complain, like one video wey I do one certain time, come dey talk about body shaming of a thing. Na so me, after I do the video finish, about three different women call me for only Germany alone. They come dey tell me say, "Sister Trisha, no be only that one o. Even that one of them just open up. He says, "Patricia, do you know what I've been through? I've been through hell." Woman, that one, she say he don even born five boys. He said na so the husband just dey look am, he go dey laugh am, he go dey mock am, he go dey make caricature of her, he go dey body shame her. I say, "Jesus, are you for real?" Because any man wey don dey do that one, e don get another one wey dey look for outside. What will it take you to tell your woman, "Okay, this is what I want you to do. Do am like this, do am like this. I want you to do this thing"? No be men dey carry their wife go register them for gym. No be men go carry their wife go spa. No be men go carry their wife go where they go massage their body, do all those their press up, all those things for them. If you know, life is not about money. Most of you think say na only money. If I no get money, I no fit. No, you don't need money to love somebody. You don't need money to show somebody love. You don't need money to correct your person you call your own. Some men cannot.